rehkildid, kes tõelise EKRE mehena ei ole veel aru saanud, et ma sain ainult riigi kokku, aga ei ole mingisugune minister. Aga vaadake, ma tahtsin sõbrad mitte täna väga poliitikast rääkida. Kuna ma ei ole ministri kohta saanud, siis mul polegi suurt sitta teha, kui käi ühelt peolt teisele. Ja ausalt öeldes ma tahaksin endise majandus- ja kommunikatsiooniministri. Tänada mehi ja naisi, kes ikka majanduslikult mõtlevad, vajavad rahva kokku, isegi tuletõrje autod on täna seal kokku aetud. Tasa ikka niin, kuin sinä näet.
Telefon käis, teema ka ei.